Асхыс аймаандағы Ӱс Чол аалда ӧрт ӱзӱрҷеңнер пӧлиинің пӱдірии пасталыбысты. Ағаа республика бюджедінең 8 миллион салковай салыл парған. Тоғыс хайди парчатханын ӧрттең тоғыр кӱресчең службаның аймах паза республика синіндегі пастыхтар хайығда тутчалар. Пу наада Ағбаннаң Сергей Танаков, Асхыстаң Андрей Кабан кил пардылар. Пу кӱнге чир тоғыстары иділіп, тураның фундаменті салыл парды, мында пір машина турар орын полар. Пожарныйларға ӱгредіг клазы, тынанҷаң пӧлік, ниме-ноолар хайраллаҷаң орын пӱдірілер. Пӱдіріг 3 айға кӧрілче. Ол тоозылза, тоғысха алты кізі алылар. Пӱдіріл парза, мының ибіре мындағ ай прай полбас, прай иптіг ағазыхтар одыртып, ӧмедең прай чыылыс ағастар одыртып, иптіглеп салабыс. Мында аалзар кірчеткен чир. Аалзар кірчіп, сразу кӧрім, чӧлдің, хайди, сомы. Ӱс Чол аал аймах кінінең Асхыстаң 65 километр ырах турча. Тик ниместең ӧрт сых парза, полызығ 1 час пазынаң на чидер. Ол тусха тура тооза кӧй парадыр. Ӧрт ӱзӱрҷең машина кӧрілген синнер хоостыра иң ӱр 20 минута килерге кирек. Ӱс Чол аал чӧбіне алты аал кірче. Прайзы олар пір тиң оңдайдалар. Тӧӧ суғ хастада чуртаан чон ӧрт ӱзӱрҷеңнер пӧлиин пӱдірер сурығны хаҷаннаң аймах синнерде турғысхан. Ол сурығны турғысхабыс піс сельский советте, сходта чӧлдегі, анаң район пастыра, анаң республиканың пастыра, и анаң МЧС Россияға письмо пасхабыс. И анаң килген нандырығ, анда пазылығ полған, что 2008, 2007 чылда уже ахча салып парған республика бюджетінаға. Ол пу сылтағларнаң пӱдіріг сӧле тартыл турған. Аалларда тізең ӧрттер сыхла пар турғаннар. Сайларда ӱреен кізілер пар. Тузында полызығ килген полза, кізі дее чуртазы паза чонның ис-пайы даа арачылал халарҷых. Аалда тоғыс орыннары читіспинчеткенде, кӧп кізі тоғыс чох. Пестерін тузында иптеп полбин чалчалар, проводкаларын алыстыр полбинча. Ол прай ахчаға турча. Аннаңар андағ-мындағ ниме пулла парча. А мындағ пост полза, піске уже хайдағ-да арачылал халарға оңдай полар. Ӱс Чолда тоғынар кізілер ӱгредігні Асхыстағы ӧрт ӱзӱрҷеңнер пӧлиинде иртерлер. Пеер ызылҷаң машина ідӧк тимде турча. Наа пӧлік тоғызын 2019 чылда пастир.